I know. I'm taking a movie. Fucking hell. Oh! Oh, shit! Oh, oh my fucking god. ¡Ay, mamacita! Ya pasó ya. Ya pasó ya. Ya pasó. Estamos en el sector de Pacolay. ¡Qué barbaridad! Se está aventando que ya está todavía. Y ahora el chiquito. ¡Qué suerte con la piedra!